Hassele'na naseng dangkangekku tattambami. Mega pangallikku iyaro riolo tokoku, subhanallah, messi nyawaku mite, padahal eganna mopa balu okkoro tokoku bawa de namaroa. Makkukkuangnge, alhamdulillah, maroani naseng pangallikku, de napaja tauwe lo tokoku, magai. Setiap saya buka toko, saya baca satu doa yang diajarkan dalam mimpi itu. Mupagguruki ga? Mupagguruki? Namo tatimpa bolata jaji mato. Tabacai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka mopa matinro? Saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Depa namoto. Sisepi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Motoni. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sabiqina ilal khairat, wa ala alihi wa sahbihi sadat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil, amma ba'd. Jamaah. Oh, jamaah. Ibu. Meloka makkutana ko idi. Jawab dengan baca alhamdulillah. Yemero bawa tabalingenga. Alhamdulillah. Madising moi ambo anakta. Aja na matti ko jandae. Pokokna akkeda bawani alhamdulillah. Ya. Ibu, madising moi ambo anakta. Madising moi anakta. Madising moi cicilatta. Pokokna alhamdulillah, monri topa siana malasa ulue. Kita doakan semoga yang hadir di tempat ini mendapatkan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada alena Petta Cama, kita doakan yang paling ganteng di sini. Yang awet muda kita doakan semoga panjang umur, sehat walafiat bersama dengan keluarga, bersama ibu, beserta jajaran Bapak DPR Kabupaten Pinrang, ada juga dari provinsi. Yang kami hormati Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, beserta seluruh jajaran, serta yang kami hormati dari Baznas, Kantor Urusan Agama, dan semuanya. Wabil khusus ibu-ibu BKMT dari seluruh dunia yang hadir pada kesempatan ini. Alhamdulillah. Yang lebih utama yang saya hormati teman-teman media yang insya Allah senantiasa membersamai kita di mana pun berada. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, deto metta maccarama, 5 jam mi kapang. Magi pale narekko engka artis makkelo de takkada bae. Ko maccarama makkadaki 5 jam, he. Magi kira-kira? Ah, inilah perbedaannya kita, Bapak Ibu sekalian. Pada kesempatan ini, alhamdulillah, sukkuruki si mappoji tenrigangka lao ri sesi arajanganna Puang Allah Ta'ala. Malam ini kita kembali berkumpul tahun ini di masjid kita ini, masjid yang kita sayangi, masjid yang kita senantiasa bangun pembangunannya. Nappanna engka masigi canggih ulawi. Tamaka tatimpa sendiri. Wah, nacau-cau Al-Markaz. Nah, saya khutbah Jumat kemarin di Al-Markaz Kota Makassar, de nakkoro pintunna idi pabukkai. Tapi barusan ada di desa kita ini, subhanallah, tattimpa sendiri pintunna, monripi nassasaiwi. Hadirin hadirat kami hormati, kita bersyukur kepada Allah yang pertama, asseddi-seddingetta de nengka nabarubah. Aga tanranna masseddiki papole ammaulukengnge, subhanallah, passidekkata pene tattambai. Panappanna tu kapang tita bura maddupa-dupa buana. Ye biasa ottimi, ye makkukkue engkani panguttue, hati-hati ki ero budi, kere yase. Hati-hati ki ero yase. Pakkakkang ero. Nakakkang olita yaro. Ala dece degaga piso yase. Engka ulawi mammaulu daerah Siwa. Subhanallah, siddi bura degaga to gessai. Degaga to mallai. Magai, nasaba duriang maneng ise'na. Iyanahe parellunaki narekko meloki mattoddo bura, usahakangngi aja nakasi iyaro wedding membahayakangnge. Betul? Ko weddingngi sellewi telloe sibawa dicella. Bagaimana, setuju? Mudah-mudahan tahun depan masempu dalleki dicella maneng siddi bura. Tawana paccaramae. Bapak Ibu sekalian, biasana yakko maccaramaka upoji massidekkae. Engkaga anakta siddi koe, weleng hadiah. Siapa anak kita mau kasih hadiah sini? Satu orang. Sini nak, sini, sini. Aja ni indokna. Apa namo mage indokna, moto matu malai. Sini nak, sini, sini, sini. Sini. Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Ala Yasin. Siapa namata? Siapa namata? Khadijah. Mana mamata? Ada? Oh. Anakna nasuro lo mammaulu. Engke makna ko bolewe. Mana bapak? Tajani adikmu na, tajani adikmu. Nasuro anakna lo mammaulu, engke ambo sibawa indo bolewe. Aga napigau? Napassale anak. Hadijah, Hadijah, moki hadiah, Nak? Mau. Bisa saya bertanya? Saya kasih ki hadiah, tapi jawab dulu pertanyaanku. Iya. Siapa namanya Pak Camat? Hah? Namo ya, de to wissengngi. Oke, saya ganti pertanyaan. Siapa nama ibu Nabi Muhammad? Nah, Aminah. Siapa? Aminah. Tepuk tangan dulu. Ada hadiahnya. Weh. Kodrat perempuan begitu. Kalau sudah dikasih uang, dah lupa mi suaminya. Oke. Masih mau? Masih mau? Mega mopa? Tenang ni, tenang ni. Cappu ko, cappu. Ya. Tanya mama sama bapak. Salamnya Pak Ustaz. Jamaah sekalian kami hormati dan kami muliakan. Ibu. Oh, Ibu. Alhamdulillah. Engka onroang onroi mammaulu. Tempat ini jauh dari kampung kita, mattekka tasi. Wettunna puraka mammaulu, engka iyaro tomatoe maddeppe ko iya. Iyaro tauwero luar biasa, masegga-segga tappana. Maselengnga, makkedaka de ammanaha engka bicarakku natersinggung, namacaikko iya. Natanaika makkeda, "Pak Ustaz, saya ini dulu tidak suka maulid. Ucacca mammaulu'e. Sideppeka masigi'e, tungka-tungka melo mammaulu tauwe, upassadiani bangkukku sibawa aga se balo-balo'e. Melo kalo mangaru, nacairi mabbeneku. Nappanna naseng ero wettuero mattau-taungani iya mani taungnge he. De ulle perrengngi, meka lo majjallo ko bajai, ko mattengngangi te mammaulu. Upassadia memanni. Pada malam harinya, Pak Ustaz, mannippika, katulu-tuluka. Ini kisah nyata, Pak. Katulu-tuluka naseng. Engka tau wita 10 mabbaju pute maneng tauwe. Siddi lapangang. Iyaro naseng, iya, okko ka wirinna monro. Makkedaka, niga tau natajeng maneng iyahe. Wangkalinga massalawa manengngi tau ikkoro. Pas iyaro wettue takko engka manato takkappo mabbaju kudara, memakai pakaian warna hijau dan surban warna putih seperti saya pakai ini. Maccaiya tappana, de napita tappana, maccaiya bami tappana, tapi nabbokorika. Meloka maddeppe, makkeda sideppeku, wonroi sideppe tudang, makkeda, "Tania bangsamu. Soroko." Messi nyawaku, tappa motoka silolona. Eh, Puang, tanra aga na iyahe. Wakkutanangi okko imangnge masigie, taddampengka Pu Imang. Iyaro sibarnanna iya meloka mangaru ko mammauluki matu, ko arewengi. Iye makkukkuehe ucaritangekki silolona kajajiang onna wenniwe. Katulu-tuluka mita mappakku, mappakku, mappakkue. Makkeda imangnge, maga memangngi adanna macaika sitongenna iye. De gaga cinna-cinnaku mangkalinga tau massalawa ko masigie. Nasaba iyetu mupigau'e salai. De nengka napigau'i Nabitta, menurut alena. Gangkanna iyaro naseng iya meloka makkutanangi, magiro nasuroka te soro. Adanna Pu Imang karena bijaksana, bennengngi paccecere Pu Imang nulle kapa biasani. Itanaiwi makkeda, tabe taddampaika. Eko meloki sambungiwi nippitta, mammagi-magi naweddikki sideppe iyaro tauwero, titaiwero, tabaca salawai wekka 100. Salawa aga naubaca? Iyeko massalawa te ko masigi matu ko mammauluki, hadereki. Insya Allah ko wenniwi mappasiterrui nippitta. Subhanallah, laoka mammaulu, tapi saliweng masirika tama. Apa nisseng maneng ate makkeda, ucecca mammaulu e. Saliwengnga. Tapi wanre mo tellona. Upoji manre sokkoe. Saliwengnga. Iyana wakkeda, iya ku mucacca gaga, aja mucacca ladde e. Maladde amani ha mupoji matu. Nah, wettunna pura mammaulu tauwe, tettongi pada-pada denre masyarakat. Saya kasihki rahasianya, iyako tettongi pada-pada denre iyaro, alaki uwai, iyako tettongi tabukka passampona talapak burai. Pura-pura nangnge. Nanti kalau ada tempat lagi, iko mammaulu tauwe tettongi alaki wai, takkatenni tataro ku arota. Karena bagian dada ini ada yang namanya kolbun, hati, tempat yang paling suci. Tataro ku sideppena apa kue. Assalawaki matteru, nappa tinung talapak burai. Insya Allah majjappa iyatu. Pada saat itu, Bapak Ibu sekalian, iyewe tauwe he lisu lo bolana, matinro. Wettunna matinro nacaritangasi Pu Imang. Utuju tongani nippikku. Katulu-tulu kasi. Wita iyaro nasa tau iyaro matattonge make pute, subhanallah. Tappa engka sideppeku makkeda, "Majuki, nolliki." Majuka wettuero, magi ha nappaka melo maddeppe, tappa makkedde iyaro. Gilingi cinampa nappa made. Jadi wuniakengngi makkukku sase. Setiap ada peringatan Maulid, saya akan menyumbang. Tuli massumbang naseng. Alhamdulillah, saya rasakan manfaatnya itu ketika mengadakan peringatan Maulid. De nengka uleppa sikkirikku makkukkue siddi mani, tuli massalawa mana bawang. De nakkeda massikkirinna, tette'i nasibawai salawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya rasakan manfaatnya. Sitaungnga mammaulu, urasakan iyaro kelebihanna luar biasa manfaatna. Pertama, madisingnga engka jantukku. Ipasangi melona apesanga cincin, makkeda dottoro'e harus pasang cincin. Magi turo massalawaka, massalawaka, teriloka mammolu, ko engka to mammolu, massumbang akkur masigi, siagi-siagi. Agi-agi. Duang rupa, siagi-siagi dui. Agi-agi biasa bawa aga-aga lo masigi, mappanre dan sebagainya. Iya tonaro wala pabbura, passidekkaku ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, makkeda dottoro'e, tidak jadi pasang cincin. Normal mi pemeng jantungmu. Alhamdulillah. Yang kedua, engka anakku tuli malasa, de nisseng jokkae. Coba bayangkangi, 10 ni taung depa nulle jokkae. Barakka'na ammolukengnge, alhamdulillah, tappa iya nasappa mana bapak. Tappa loka doka lari, tarrika siterri-terrikku, subhanallah. Iyana tanrana makkeda iyaro itella ammolukeng tania agaga biasa. Hal-hal yang seperti inilah yang menyebabkan kita, Bapak Ibu sekalian, bisa hadir. Namo mabelaki, lao tokki mammaulu, tania iyaro tello yakkattai. Betul? Engkaga tau mammaulu tello mi nakkattai? Mana madodong? Dena marigaga ye. Justru maria mi to massidekkae mabberewe ko cappu agaganna. Nappa nengka onroi mammaulu de nalaga-lagai tau ya, apa de metto gaga yolo monri. Pura manenni bage. Alhamdulillah. Nah, yang ketiga naseng alhamdulillah, hassele'na naseng dangkangekku tattambami. Mega pangallikku iyaro riolo tokoku, subhanallah, messi nyawaku mite padahal eganna mopa balu okkoro tokoku bawa de namaroa. Makkukkuangnge, alhamdulillah, maroani naseng pangallikku, de napaja tauwe lo tokoku, magai turi iputara okkoro rio salawat. Salawat yang sering saya baca adalah salawat Jibril. Sallallahu Muhammad, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Setiap saya buka toko, saya baca satu doa yang diajarkan dalam mimpi itu. Upagguruki ga? Upagguruki. Namo tatimpa bolata jaji mato. Tabacai, "Bismillah ala barakatillah." Bisa? Saya ulangi. "Bismillah ala barakatillah." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, barakka'na yawe bacaewe. Dihafal? Ulangi pi. Bismillah. Ulangi. Bismillah ala barakatillah. Ah, iyaro tabacaro. Tatimpai babanna pintutta. Yako engka anak dara ilalenna ye masigie depa nallakkai, baca yaro. Engka ga? Kallolo baca toi. Janda baca toi. Iyaro parellu. Ya, pokokna bacai. Mudah-mudahan dengan berkahnya ini maulid, agi-agi yakkatai napuminasangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, yako meloki mabbicara itellae ammaulukeng, natemmerenni denre pabbarasanjitta, napauang manaki sejarana Nabitta, mappammula jajinna lettu jajayanna dan sebagainya. Pakkutanaku iko idi maneng. Apakah kita bermaulid ini betul-betul cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau tidak? Cinta atau tidak? Cinta. Itu modal utama kita. Modalatta untuk cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah syarat untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yero carana ro supaya pekkoi naweddingi napojiki Puang Allah Ta'ala. Kan makkeda Puangnge, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakan, wahai Muhammad, kalau mereka cinta kepadaku, maka dia harus cinta kepadamu dulu. Okkoki jolo Nabitta mappoji, nappaki napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sejarah itu ada 124.000 nabi nalantik Puang Allah Ta'ala. Siaga, Bu? 124 sebbu. Seandainya ya 124 sebbu yang maulukeng, esso-essoki kapang mammaulu. Magi na Nabitta mi bawa yang maulukeng? Nasaba Nabitta sayyidul anbiya'i wal mursalin. Nabitta pangulunna sininna nabi-nabie, anrangi surone Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sudah mewakili semua para nabi dan rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyatona he Nabitta ajajingenna de'gaga pada-padanna. Tidak ada yang sama persis dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Essona sinengnge najaji, essona to sinengnge namate Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi lahir itu nazifan, tabe taddampengka. Yero anak loloe wettu najaji macarepa ga yarega nade? Macella maneng di, magi na macella, maddekke maneng darana parimmanangnge. Okkoni tanranna, Nabitta jaji nazifan. Nabitta jaji mapaccing, de'gaga sitetti mo dara maddekke pole ko takkalena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makhtunan, bahkan tabe taddampengka Nabitta pura memani isunna. Jadi ketahuanna Nabitta, de'gaga pura makkatenniwi sampai akhir hayatnya Nabi. Iyanahe tanrana makkeda iyaro Nabitta maladde ijagai ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Nabi lahir sajidan hamidan, Nabitta jaji suju lo ri Puang Allah Ta'ala, anrangi mappoji-poji lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tanda bahwa yang lahir ini adalah makhluk ciptaan Allah yang paling mulia. Dan kita semua yang hadir ini adalah umat Nabi Muhammad yang cinta kepada Nabi, dan insya Allah napasiruntukki esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Yako ammauluka ye melo icarita degaga pajana. Pakkutanana, yero matu idi sibawa mokki ga matu Nabitta esso ri munrinna? Yero perlu yakkutanang. Kalau memang kita mengaku umat Nabi Muhammad, engka lima agaga musti yola supaya kita mendapatkan syafaat. Apa, Ibu? Syafaat. Sebelum saya lanjut, saya mau lagi kasih hadiah. Siapa lagi anak-anak di sini maju sini? Siapa lagi sini? Mega mopa, mega mopa. Aja na tomatoa. Sini anak laki-laki lagi, anak laki-laki. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassa. Indona mi wita melo. Belum ada yang bisa. Oke, saya lanjut dulu ya. Ada, ada. Sini, sini, sini. Sini lah, sini. Itu, itu, sini. Ai. Yang di luar, yang di luar. Ada. Yang di luar, sini, sini masuk. Saliwangi, saliwangi. Sini nah, sini. Ada. Ada. Magi nami tau. Ada. Sini nah, sini, sini. Ya, sini, sini, sini. Sini, sini, Ki, sini. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, Allah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Oh, Masya Allah. Ya. Ini calon-calon ustaz ini. Masya Allah. Siapa namata? Arfan Al-Fatih. Ya, ada bapakta di sini? Iya. Wah, amang, amang ini. Mamata? Alfan Al-Fatih. Mamata ada ji mamata? Tidak. Kenapa tidak datang mamata? Anu. Ayo, manessa ni, manessa ni. Ada adik kecilnya. Oke, mau ki hadiah, Nak? Mau? Mau hadiah? Iya. Ya. Cakkaruddu nih. Saya kasih satu pertanyaan. Siapa nama Bapak Kapolsek? Kode ero, kode. Oke, pertanyaan yang kedua harus dijawab. Siapa nama ayah Nabi Muhammad? Abdullah. Oke, dapat hadiah. Ya. Oke. Ya. Mau jadi ustaz? Ya, oke. Terima kasih, Nak. Oh, Pak Berjama, Masya Allah. Harus hafal Quran, ya. Insya Allah berbakti sama orang tua, ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oke. Alhamdulillah. Mega mopa, mega mopa, tennang ni. Tomatoa si matu, tomatoa si. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, yero Nabitta maladdaki nuddaniwi. Ibu? Ibu? Biasa mo nuddaniki lakkaitta? Hah? Biasa mo? Kita ini pegawai biasa ikut pelatihan, Pak, di Makassar, biasa 2 minggu. Kalau sudah 1 minggu, instruktur itu sudah mengatakan, "Silakan WA masing-masing pasangannya, tulis kata sayang, rinduka." Iyaro iya WA ni beneku, "Sayang, rinduka." Aga nabalaskangi? "Magi nappanna." Engka tona makkeda, "Salah kirim." Maddupa-dupang. Nabi ini sangat rindu dengan kita umatnya. De' nengka nato siruntu Nabitta, tapi maladdaki nuddaniwi. Ada hadis Nabi itu yang dipasang di Raudhah di Madinah. Ibu biasa lihat itu di Raudhah, tempat di mana semua manusia umat Islam berlomba-lomba untuk sholat di situ di Raudhah. Ada di situ tulisannya di atas, "Syafaati min ahlil kabair min ummati." Ini hadis Nabi ini ditulis, diabadikan di Raudhah. Apa artinya itu? Syafaati, iyaro matu pammaseku, pattulukku akan saya berikan kepada umatku yang berlumuran dosanya. Nabi masih mau menanggung dosa-dosa kita. Ibu, eganna dosata idi umma'na Ibu Muhammad, tapi Nabitta maladda mopi nuddaniwi. Bahkan tidak ada seorang nabi pun yang berani menanggung umatnya kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi satu-satunya nabi yang berani memberikan rekomendasi, minta kepada Allah supaya umatnya semua masuk surga, kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta? "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Eh Puang, meloka kasi supaya umakku tama maneng suruga. Termasuk jamaahna ko masjid Mattioro Bulu'e. Mudah-mudahan idi manenna termasuk yahe, engka catatanna Nabitta koro. Siapa itu yang akan mendapatkan syafaat Nabi? Ada lima golongan, lima tau, lima kelompok. Kelompok yang pertama yaitu yang senantiasa wa aqimus salata fil jamaah. Ibu? Ibu? De' woli bapak-bapak apa cedde mi? Karena rata-rata memang itu ibu-ibu yang paling banyak. Yang pertama untuk mendapatkan syafaat Nabi, pertolongannya Nabi di hari kemudian, ini syarat yang paling utama, yang mutlak. Apa itu? As-salah, sempajangnge. Assempajakki. Syarat seorang muslim itu dia harus salat. Kalau mengaku muslim tapi tidak salat, batal muslimnya, batal keislamannya, batal cintanya kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan mendapatkan syafaat Nabi. Namo siloppo bulue okko mai kampotta he. Eganna appalanna ko de' nassempajang, maruttu-ruttu maneng appalanna. Tidak akan bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin ibu-ibu semua ini, bapak-bapak sekalian, passempajang manekki. Tinggal bagaimana kita menjaga sholat lima waktu kita berjamaah di masjid. Insya Bisa, Bu? Jangan pernah remehkan sholat. Kalau mau kehidupan kita bahagia dunia akhirat, kalau kita ingin sukses dunia akhirat, kalau ada masalah dunia, maka Allah akan mudahkan dengan cara apa? Dengan berjamaah di masjid. Banyak sekali kisah-kisah tentang bagaimana Allah muliakan orang yang senantiasa berjamaah di masjid. Iya engka tau mappakalebbi ri Puang Allah Ta'ala ri tujunna bere jamae, insya Allah de napakkasiasi Puang Allah Ta'ala. Namo pekko eganna waramparang narekko de tassempajang, de namatennang ye pinaditta he. Inna salataka sakanun, kata Allah. Sesungguhnya salat itu bisa memberikan ketenangan dalam batinmu. Namo tenroki sappa onroang massennang-sennang, laoki Bulukumba mita tasi, laoki sappa onroang kaminang makanja'e, tetapi tidak pernah tenang batinnya. Kenapa? Karena bukan itu cara kita untuk menenangkan batin kita. Caranya bagaimana? Dirikanlah salat. Kalau ada masalah, Allah kasih kunci. Wasta'inu bis sabri was salah. Dirikan salat dan bersabarlah kalian. Allah menantang orang yang menganggap bahwa salat itu bisa disepelekan. Hati-hati. Hati-hati. Iko engka to macapa ri tujunna sempajang makkada wedding mo ipasijama, wedding mo baja, matupi, hati-hatiki. De namanyameng pinadditta. Orang yang melaksanakan salat saja belum tentu tenang, apalagi yang tidak salat. Engka biasa lato-lato, Ibu? Kisseng itella lato-lato? Aga itella lato-lato? Wah, samanna to tu malolo. Lato-lato kan bahasa Bone. Iyaro lato-lato e pura ko mattasia maddeppe ko iya. Pak Ustaz, sininna parentana Puang Allah Ta'ala pura manenni ujama. Alhamdulillah, Pung. Alhamdulillah, sukkuruka mangkalingai. Tapi siddi bawang de ulle jamai. Heh, aga na iyaro? De ulle mappasiterru'e. Yeko puasa Ramalang, ulle mo jamai. De nengka na de wappuasa ko Ramalangngi, manessa makkada macoana. Manre subu mokka, magalaka bahka de wanre subu, ulle mappuasai. Mabbicara sekke tauwe, mega sekkekku, maloa darekku, mega pagempakku, engka kapitikku, ale besesa e. Mega kapitikku nasa, mega gagaku, wasekkekeng. Tapi yero siddi bawang de ulle jamai sempajangnge. Magi puang de tassempajang, manengka mana sempajang de gappa jana. Ye nasa ko Ramalangngi kang manessa. Ye na selesai te malleppe, selesai toni te mappuasa Ramalang. Selesai kewajiban puasa. Tapi maga mana sempajangngi, silolota pura massempajang subuh he. Loroni. He, asrani. He, mangaribini. Depa to matinro-tinro manyameng-nyameng. He, tamasi wattue. Adakka, Pung, tabe taddampengka maraja. Namo pekko eganna waramparang, tassumbangeng, mega ibadatta, makkoli-koliki manre tana Mekka, tetapi sempajatta cacarobeang pura degaga angke'na. Syarat untuk mendapatkan muslim yang baik di sisi Allah adalah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kau meninggal kalau tidak salat. Identitas seorang muslim itu dia harus salat. Jako engka tau carobeangi sempajanna, nacapa sempajanna, demi Allah, engka tu matu nangka wettu pole sussana. De gaga jalan keluar ri tujunna masalahna, maka perlu koreksi ibadah salatnya. Salat ini bukan beban. Justru salat ini mengurangi beban kita. Betul? Betul? Bahkan nasengngi Puang Allah Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha, nahnu narzuqukum wa iyyakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis salah," suroi keluargamu massempajang. Aja naidi ambo ana'e lo masigi engka beneta ko bolae ma-Facebook, ma-live TikTok. Engka toje wita tomatoa ma-live TikTok, we, ndo kasina. Aga je melo mo capai. Matoani. Ya. Wa'mur ahlaka bis shalah. Idi ambo ana'e sebagai kepala rumah tangga, ajak keluarga kita untuk salat. Itu tanggung jawab kita. Wastabir alaiha, nasuroki sabbara. Iko macai beneta, sabbaraki nananna. De napaja manenna pada reporter televisi, capapa, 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 capapa. Asabbaraki, sure massempajang. Bahkan, yako weddingngi alengngi tantangan, uppanna-uppanna makanja sempajammu lima wettu ko masigi e, to lao sibawa, insya Allah, walliakko ulaweng. Iya, walliakko ulaweng, tappa makkeda, weh. Walliakko ulaweng. Pokokna janci moi, monri to pasti mbellewi. Pa iya tu kasi makkunrai ti, apa ti pura majanci, nallupai motu. Ya, apa mega ladde jancitta? Ya, Bapak Ibu sekalian. Wa'mur ahlaka bis shalah wastabir alaiha. Sabbaraki, didik anak-anak kita. Seperti tadi yang terakhir ini, subhanallah, pabbere jama ko masigi e. Didikan orang tuanya luar biasa. Iya tona he matu tantangatta ko pole magata, pole amatengetta, generasi-generasi selanjutnya, anak-anak kita nanti sudah cinta di masjid. Jangan pernah menghardik anak-anak ketika sholat di masjid. Eko lari-lari anak-anak ko masigi, tampareng moi tapi aja tagasai. Iya. Iya metu nasala rekko engka to macceppi lari-lari ko masigi e. Iya. Aja kasi, appasang muria. Ya, silahkan saja. Jangan kita larang anak-anak kita ke masjid. Tapparengngi, na aja marukka, ko massempajang tauwe aja maccule. Cukup nasihati saja. Nasaba iya metoro wettunna ro. Itu waktu mereka untuk dididik, diajar dengan baik. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Makkeda si Puang Allah Ta'ala, nampai mega to de nassempajang nasaba nalellungi linona, mitau cappu dalle'na. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nahnu narzuqukum wa iyyakum. Kami Allah yang senantiasa memberikan kalian rezeki, justru to pabbere jamae passempajangnge tattamba dalle'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk idi maneng yahe. Alhamdulillah. Itai, loki masigi engka mana tawata? Coba. Ya bawa dega tawaku, tawaku kapang ye. Engka mana tawata? Dalle pole ko Puang Allah Ta'ala. Yero itellae dalle tania bawa makkeda engkana dui, tania. Dalle, madisikki, magalakki, mawatakki, alhamdulillah. Desi tolo mabbura ko dottoro e. Engka bali bolaku na wennewe ilariang lao rumah sakit. Ternyata nakenna serangan jantung. Dia harus membayar sekian ratus juta untuk supaya sehat kembali. Ternyata manungga i BPJS-na. Iya tu kanjana ko engka BPJS, maringa tu iya pabburata. Ya, langsung dapat penanganan itu. Harus membayar itu. Maka sehat ini mahal. Ini yang paling perlu dalam kehidupan kita. Dalle nawarekki Puang Allah Ta'ala, adisi-disingengnge. Selama madisikki, sempurnakanlah ibadah kita dengan baik, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua yang perlu kita lakukan untuk mendapatkan syafaat Nabi, yang pertama tadi apa, Bu? Salat. Jangan pernah tinggalkan salat. Ka makkunrai engka uzuru'na, menre banderana. Ya, tapi de na menre mana kapang? Pasti engka mato de. Paressaki tu. Iya. Jangan pernah tinggalkan salat. Ajak anak-anak kita untuk cinta salat, terutama berjamaah di masjid, apalagi ke urane, suruh lalo ma berjamaah ke masjid. Yang kedua apa? Yaitu as-salatu ala nabi, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa salat nomor dua? Karena di antara perintah Allah yang paling mulia adalah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang-orang yang beriman, maka yang diundang untuk bersalawat adalah orang-orang yang beriman. Allah bersalawat kepada Nabi Muhammad. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, Puangnge de nassempajang, nasaba alena mai sompa. Puang Allah Ta'ala nasuroki massekke, tapi Puang Allah Ta'ala de nasekke. Tapi perintah yang pertama Allah perintahkan kepada kita, dia lakukan lebih awal adalah bersalawat kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang diperintahkan? Bukan ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia. Tapi yang diperintahkan untuk bersalawat apa, yaitu ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Jadi orang pilihan yang cinta salawat. Ibu-ibu BKMT cinta salawat atau tidak? Berarti orang beriman. Bapak-bapak cinta salawat atau tidak? Berarti orang beriman. Semua orang beriman pasti bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dalilnya? Kata Nabi, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Barang siapa yang memperbanyak salawatnya kepada saya, maka akan mendapatkan syafaatku nanti. Itulah syafaat pertolongan. Denaga matu toloki, wa nafsi nafsi. Saya dapatkan hadisnya itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa kullul anbiya yaquluna nafsi nafsi. Semua nanti para nabi terdahulu ketika sudah berada di padang mahsyar di hari kemudian, yaqulu nafsi nafsi. Napauangi umma'na nafsi nafsi, pada urusu alemu. Pada jampangi alemu, pada tanggungi alemu, illal habibunal Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam yaqul, makkeda Nabitta, "Ana laha, ana laha, ana laha." Iya repona ummakku, iya tanggungi ummakku. Nabitta matu mempaiwi limatta narekko koni titiang siratal mustaqim. Taddena-dena manenni kapere'e, engka tu kasi ummakku pole ko alitta he. Nampeani limatta. Nabi nanti yang tunggu kita di situ. Maka tujuan bermaulid ini supaya menumbuhkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Sebelum kita berakhlak sebagaimana akhlaknya Nabi, syarat utama adalah cinta kepada Nabi. Bagaimana cara cinta kepada Nabi? Perbanyaklah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada dua cara kita bersalawat, yaitu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi, bersalawat kepada Nabi. Bagaimana itella, tega itella salawat? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau salam itu beda, memberikan salam. Nah, ini rahasianya beda. Kalau menurut tarekat, saya tarekat Khalwatiyah Syekh Yusuf Al-Makassari. Kalau dalam tarekat itu, kalau bersalawat, menyampaikan doa kepada Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dalam salat itu full, semua ada, salawat dan salam. Apa disebut salam? Assalamu alaika ya Rasulullah. Ketika berada di Madinah, ziarah di makam Nabi itu tidak bersalawat. Kita memberikan salam. Iberi sellengi Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Apakah salam kita dijawab atau tidak? Pasti dijawab. Setiap salam kita kepada Nabi, raddat alaihi, maka sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saya yakin salawat kita malam ini sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Salam alaika ya Habib. Salam. Salawatullah alaika, anta syamsun, anta badrun, anta nurun, anta iksirun wa ghalin, anta bis. Allah ya Nabi. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Maga pinaditta. Manyameng to? Salawat dan salam ini kalau kita padukan, Bapak Ibu sekalian, maka samanna seddi melo maruttung iyaro wewe. Kalau ada orang datang di Madinah, ziarah kepada Nabi, tidak ada getaran dalam hatinya, perlu dipertanyakan. Mammaulu mogi. Tapi urasa idi maneng lo Madinah, loki mala umrah yarega haji, nappaki ko babanna Madinah, samana sedding ka Nabitta kawayaki, laoni mai muddani ka, laoni mai iko tajeng. Kalau kita senantiasa bersalawat kepada Nabi, insya Allah samanna sedding engka Nabitta ko yolota, Bapak Ibu sekalian. Saya kasih rahasianya. Kalau kita sholat sendiri, kalau mau bersalawat, usahakan di dalam sajadah kita itu, engka sujadatta yarega surubang agi-agi. Selama ada alas di situ, kita garis mulai dari kanan ke kiri. Kanan ke kiri. Apa itu? Seakan-akan yang garis itu adalah kuburannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti ada bedanya ketika kita bersalawat. Agi-agi, yarega bilang pilatta talenna, tapalenna koro. Tajore'i mulai kanan ke kiri. Itu kita rasakan betapa indahnya bersalawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada ruginya kita bersalawat kepada Nabi Muhammad. Justru kita mendapatkan kemuliaan. Yarekko engka anakta marejji-rejji sikolana, mega masalah dalam rumah tangga, banyak-banyak bersalawat. Ibu? Ibu? Yeko bettai lakketta, detto gaga to? Misalna contoh-contoh. Engka baca-bacana, napagguruangki Nabitta. Tabacai inna anzalnahu fi lailatil. Kenapa inna anzalnahu, Ustaz? Karena disebut dengan Al-Qadar, artinya penentuan takdir. Malam penentuan takdir di bulan Ramadan. Dibaca itu. Yako mannasu-nasuki, tabaca inna anzalnahu. Lebih utama tabici lakketta ko matinroi sebelah kanan. Karena fungsi telinga kanan ini langsung kepada jantung, kepada hati. Langsung ke hati. Tabici lakketta, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Aja muna marukka ladde. Ustaz, siminggu ni ubaca dega perubahan, selle bacana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mappasellean itu lakkemmu. Alhamdulillah. De gaga co salawa e. Tamaki bolata, assalawaki. Mannasu-nasuki, assalawaki. Karena yang paling banyak perannya di rumah tangga adalah ibu, ibu. Perempuan. Maka perempuan ini banyak-banyak bersalawat kepada Muhammad sallallahu alaihi. Yang ketiga, untuk mendapatkan syafaat Nabi, albirrul walidain. Berbaktilah kepada orang tua. Yang masih hidup orang tuanya, tolong jaga baik-baik orang tuanya. Yang masih hidup orang tuanya, jaga baik-baik. Itu surga duniawi. Itu Tuhan kita di dunia ini. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna engka anana madoraka lo dewa pajajianna, pura de namita deceng. Betul? Tidak akan masuk surga. Bahkan angkatna suruga naseng Nabitta, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Surga itu berada di bawah telapak kaki orang tua kita, terutama ibu kita. Banyak sekarang orang mappasilengeng-lengeng, terutama narekko purani pallakkai pabbene, nappasilengeng-lengeng ni matuanna sibawa tomatoanna. Detto gaga koe? Degaga? Dega mengaku. Insya Allah degaga. Aga bettuanganna, Ustaz? Ada tempat yang saya tempati ceramah, kebetulan saya orang KUA juga, ceramah. Setelah ceramah, menangis, "Ustaz, anakku kasi pura pabbene, we, menengka napakkoka ro kasi massi nyawaku. Laoka kasi bolana matuanna, napawanga makkeda, mappakasiri-siri toye tomatoewe. Nasaba iyaro kasi pakeakku ya biasa-biasa mi, iyaro kasi maisekku tau sogi, mattingka bolana. Makkeda kasi anakku, addeko, mappakasiri-siriko." Bennengnge tania paddonganna tomatoammu, de mita deceng. Asara pulona asara perse paddonganna tomatoe untu anakna, bahkan nallupaiwi millau doangi alena. Bahkan orang tua ini tidak pernah lupa untuk mengingat anaknya, tetapi sebaliknya anak jarang mengingat orang tuanya. Naudzubillahi min. Hati-hati. Nabi itu sangat dijaga oleh Allah. Nabi tidak pernah merasakan kasih sayang orang tuanya ketika kecil sampai besarnya Nabi. Mabiccu mopi, de'pa najaji Nabitta, mate memanni ambo'na. De'pa nawekka Nabitta, mate si indo'na. Maka Nabi tidak pernah merasakan kasih sayang orang tua. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling jauh dari rahmat Allah adalah mereka yang durhaka kepada orang tuanya. Pura de nengka nimaui baunna suruga. Pura de nengka nite babanna suruga, namo passempayang, namo mega salawatna. Kalau sudah durhaka kepada orang tua, pussu alinro, lekke maddakiku, uttu makkaddaro, cappu mawaramparang, sapuri pala polena, narekko madorakaki lao ri duae pajajiatta, Bapak Ibu sekalian. Kesempatan ini saya minta kepada kita, untuk orang tuanya yang masih hidup, yang sakit-sakit kita doakan semoga sehat. Diangkat penyakitnya, dipanjangkan umurnya. Kita doakan orang tua kita yang telah meninggalkan kita, semoga mendapatkan tempat yang layak di sisi Allah. Diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Semoga kita berkumpul dengan orang tua kita nanti di surga. bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah salihah wa kulli salihatin niyah, untuk sininna warialata khususna tomatoatta. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Kita baca doa untuk orang tua sambil kita mengenang, mengingat wajah orang tua kita. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli, e indo, Rabbighfirli, ambo, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang selanjutnya, untuk mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, Bapak Ibu sekalian, harus menjaga silaturahmi. Apa itu? Silaturahmi. Aja na mega ladde tau yewa sisala. Apa engka toje tu kasi tau napoji ladde sisala-salaiwe, bahkan anrewe newa to sisala. Maga de tanre bali wolawa, Pung Aji, sisala kaya bali wolawangngena. Manengka mana bali wa to sisala. Weh, maga de tanre onde-onde, sisala kaya onde-ondewe na. Manengka mana anrewe to sisala, onro eganna tau newa sisala. Maka kata Nabi, "Lan yadkhulal jannata man qati'ur rahim." Sudah tidak akan masuk surga orang yang senantiasa suka memutuskan silaturahmi. Iyako engka tau mega ladde newa sibombe, naudzubillah, ko matei matu mega ladde to millau doangi maja. Naudzu, naudzu, naudzubillah. Aja lalo kasi. Kalau ada orang yang suka menjalin silaturahmi, pertama dipanjangkan umurnya. Yang kedua, banyak orang yang mendoakan. Coba bayangkangngi, depa to siruntu, nappaki mattelepong, meloka lao Alitta, utajakki. Muddani manengngi tauwe, napassadia manenni anre-anre makanja'e. Kalau silaturahminya bagus, tapi ko mega ladde tau sibombe, tutu maneng pintue. Melo engka yanu, to madde tu. Pokokna mega ladde engka siasa paccecerengnge. Maka mana tau nappai, maksudna takkappo majjamuruni tappana. Ya. De to gaga koe? De gaga? Yang ketiga, kelebihan silaturahmi itu Allah akan menambah rezekinya. Aga-aga de nengka nayello tappa nabawakki tauwe, napoji tu manre anu, bawangngi sija. Nasu bale metti. Ya, poji ladde nasu bale metti. Sekedar informasi. Napoji manre tu bawangngi, bawangngi. Ya, ko makanja silaturahmitta. Bahkan kalau ada kabar buruk yang menimpa kita, tappa alena tu. Ah, de nakko tu. Iko mi mappitenna, mappauja, makanja iyaro tau ero. Megangi tau yang dukungi daripada tidak. Banyak yang menghalangi orang untuk jahat kepada kita. Kenapa? Banyak orang cinta kepada kita. Kenapa? Karena bagus silaturahmi, rahminya. Pakkoniro kapang mawadini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.